Suav mas yog puas sub ciaj sub tuag, sub o saa dub lug. Los na, o saa sab sab tsis hlo. Sub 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 tos ntxeev tsis tshua sub tos peb yog coj coj pab yog sub. Txawm tas neb kab. Xav mas koj twb yog kuv tus ntxhais suav yus. Yus coj nyav ho tej nav tij os, peb tus tus nab tshab, haj tias cuag kuv tus ntxhais mas yus, tas mas yus tus ntxhais. Koj tsis txaj koj txwv theej cas nyob hais no. Koj saib koj txwv. Tsis los lub qhov no, lub qhov no mas tsis yog. Txoj kev, txoj kev, txoj kev, txoj kev. Tsis muaj mis rau pem kuam xua hab ntshai xua hmo ntshai xua tus cia plab. Pem kuam tshuav pem hmo lus. Yog. Tas plaub ntxhua ntxhua yog nkawd tsis tsis pug kiag xwb, nej tsis txhaj nej txhaj luag nrog nkawd dim tsam qhov muag xwb. Tsis deb deb ntsam poj ntxoog tsis tag li. Dlaab ntau koj. Muaj lub ziam no lub khib plaws hov mog. Muaj lub ziam no lub khib plaws hov, coj mus tsob Facebook hab puv os. Yus puv kuj tseem, yus puv tus no tseem. Tus nyuaj tshiab qhab thiab xwb. Lub lub no ces yus muaj tus no Ntshe qau na, ntshe qau. Peb cov laus no peb xyaa tus nyuaj peb tus tsa xyaa os. Nrug cov yawg pw hmo xwb qhov puab tus nruag taag ho koj, pas neeg los koj. Nrug peb puas pw hmo ntshai, qhov puab nruag tshaj heev los xyaa tus nyuaj mas. Zoo tas cov nyuag. Peb lub zos leej nyim no sab ub sab no tuaj sai taag, pa pa nib ntshe. Yog ces tus tsis fab pom tus yig tsuas hais. Los vaim kuv pom noob xwb. Yog, yog. Muaj dab tsi? Yog na. Tsis tus nruag taag tej no muaj dab tsi? Yog. Muaj dab tsi no tus tus noob xwb na. Noob los txawj sa mas yog. Ua li nyaj tus noob nkaus txoj tus noob yuav tsub neeg na. Txawm yog, tsis noob has tsub neeg nkaus los. Koj mus txawj ntshai peb xab ntuv ko tib qhia peb nyob tsis lus. Koj lub su twg ho lub qhia li tshaj qhia peb nyob. Tsis muaj ntawm leej twg nyaj.